squishy haul aku, dan ini juga bukan buat pamer ya. Jadi yang pertama itu squishy package ada squishy SSI. Nanti aku jelasin di bagian SSI. Terus ada di Zara, PVJ, ada dari H&M, dan ada dari Dian Pelangi. Juga ada Kelamaan dan gas standar. Oh iya, berhubung hari Kamis 1 Juni itu 2017, aku ulang tahun 10 tahun, dan aku juga nanti bakal nunjukin squishy kado-kadonya gitu, tapi cuma ada 2 orang doang, dari Bunda sama dari Ayah, dan ini dari Bunda. Ini aku jelasin sekarang. Jadi aku beli SSI. Nah, terus aku tahu yang aku beli, tapi Bunda aku beliin buat aku. Tapi aku nggak tahu buat aku apa tadi. So, aku mau mulai dari Zara dulu ya. Aku di Zara beli ini kalau kaos itu kon pamer ya guys. Dan aku udah beli ini kayak kaos ini. Kaos gitu. Ini kebalikin lah. Ntar aku balikin dulu. Nih, kayak ada gitu, ya kan? Next dari H&M itu aku dari Dian Pelangi, jenis selendang. Aduh, tuh kayak begitu, kayak ada gitu. Jadi aku beli ini. Next ada dari H&M-nya asli, itu aku beli jaket. Ini jaketnya tuh tulisannya You Are My Inspiration. Ada di kupuknya juga. Ini lucu gitu lah. Jadi tangannya panjang, terus ininya kayak segitiga. Jadi ini pasangnya tuh ke sini dari Zara. Zara, H&M, sama Dian Pelangi udah habis. Dan kita ke squishy package-nya. Oh my god. Ada lagi sih birthday package. Dan aku mau ambil genteng dulu. Gak usah guys. Ini aja. Ini udah disobek karena si paketnya tuh si antara paketnya. Ini dari mana sih? Dari Kiki ambil resinya gitu. Nih plastiknya. Terus pakai ini apa namanya? Bag gitu. Dan pakai nama Bunda. Ini masih narik. So, kita langsung buka. Tapi aku nggak lihat. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Kalau kalian bisa lihat, kalau enggak juga sorry. Nih, ada aku mau taruh sini. Tuh, bisa lihat nggak? Oke, kita langsung aja. Oh my god. Oke, yang pertama aku beli. Oh my god. Oh my god. Aku beli ini Dynamite yang Galaxy. Di akhir video bakal aku buka. Ini belakangnya ini ada harganya. Ih, lucu banget. Oh my god, oh my god. Ini Rihanna gitu. Ini so slow. Wanginya kayak nggak kecium. Nanti wanginya aku ini. Yang kedua dari Bunda aku nggak tahu. Aku belum. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh, ini stikernya. Aku dikasih ini warna biru. Birthday cake. Ya Allah, ini ya Allah. Oh, birthday cake. By apa ya ini? Aduh, happy birthday. Aku nggak
gelap karena ini cahayanya terang banget. Aku mau buka yang mermaidnya dulu. Oke guys, jadi ini packagingnya. Dan ini packaging kayak ini gitu. Jadi belakangnya ada ini. Apa ini? Bolt chainnya gitu. Lucu banget, dan ini squishy-nya, ini rada keras ya. Bunyinya kayak nggak tahu apa, kayak nggak enak gitu. So slow rising. Oh, gitu. Ini license-nya creamy candy. Ada kayak bunyi gitu. Ini rada keras, gak tau kenapa. Tapi keras slow gitu. Kupingnya juga enak. Aku nggak tahu cara masang gasnya ini. Dan udah kosong. Kosong tuh. Dan aku suka banget. Nanti aku bakal upload di IG. Thank you. Ini aku tahu. Terus ini buat aku nggak tahu gunakannya. Oke, tadi dulu aku mau ambil kalau dari ayah aku. Oke, jadi sorry kalau dari sini udah kalau dari ayah aku adalah sepatu Converse, oh my god. Nih, so langsung dibuka. Aku udah tahu sih, soalnya aku langsung mau milih. Sepatunya tuh adalah ini. Oh my god, ini warna Tosca gitu. Aku kan suka warna Tosca. Ini bagus banget. Oke, jadi itu aja. Dan aku mau bacain yang selamat ulang tahun, tapi gak beberapa ya. Oke, langsung aja. Kalian mau lihat gak? Ini tuh berantakan banget. Oh my god. Oke, ini aku pakai benar warna apa, aku lagi merekam. Dari Atang, aku dipanggilnya Tata ya. Dari Watang, Habeda Tata, semoga sehat selalu dan makan pintar, amin. Terus dari Taneng, Habeda Tata, sehat selalu tambah pintar, amin. Dari Mama, dari aku bilangnya Wa atau apa ya, pokoknya itu dari Henny HBD ya atau Tata, semoga menjadi anak yang soleha, pintar dan selalu menjadi kebanggaan Arto, amin. Wanung, hei Tata matkul tahla, sehat tambah cantik pintar, satu lagi ya, cepet punya adik lagi, amin. Sorry kepotong, soalnya tadi ada yang video call. So next ya, aku tadi mau bilang aku nggak punya adik. Oke, aku nggak punya adik. Dari Teh Ica, happy birthday Tata, semoga panjang umur, sehat selalu, tambah cantik, tambah pintar, tambah segala-galanya. I love you too Teh Ica. Dari Teh Erin, habeda Tata cantik, doa terbaik, semoga segala harapan terwujud, amin. Dari Wacici, HBD Tata panjang umur, sehat selalu, dan semua yang dicita-citakan tercapai, amin. Satu lagi dari Taisha, ini HP aku. Satu lagi dari Taisha, selamat ulang tahun cantik, panjang umur, sehat selalu, semoga tambah soleha, pintar, happy birthday. Teh Isa di HP aku yang lagi ngerekam itu sama kata-katanya, tapi kadonya mau apa? Kataku merspesi ya kita. So guys, thank for watching ya guys. Jadi makasih udah nonton video ini, dan jangan lupa juga like, subscribe, komen, dan share juga ke teman-teman kalian, dan jangan lupa
lupa follow IG aku. Nanti aku taruh di description box dan ada juga di sini dan di sini, pokoknya di layar ini. Dan makasih juga Bunda buat puisinya. Oke. Jadi aku juga mau video call lagi sih, soalnya tadi aku juga udah janjian sama @Kaila_story4 dan itu juga aku bakal taruh videonya